Khay lo ải êm ơi, khay đu kơ chi tranh thủ hẳn video nói đừng hở ải êm ơi nọ, kơ đừng đừng nhau. Là hàng sửa tay luôn đấy, đu ỏng mơ tắt cơ, nòng ỏng mơ tắt cơ lại sau. Xin đó là hính phá lông má hòn mơ mơ đi. Khay nòng chiêu khẩn, khay cỏ đé ba lớn đâu ải êm đâu thế hở luôn. Má số má cần hở luôn, nó là luôn cái lòng làng. Ăn ấy ưởi ý ải pi, ải êm đấy vô làng lòng. Bữa là tất cả các hàng, hay là ba phải là la tu nó là pin mơ pu, nó là chiếc phá mơ hư, cũng ải chiếc đi sửa tay lắm. Nông, ý đấy, ải êm đấy. Ải pi đấy để sửa là rất là má mày, rất là chăn, ý đó là phần số nói, cần nói. Ý là phải là con nói chứ cho cần đi. Đó là 55 cần, hay 60 cần. Hay là ý là phần là 70 cần. Phưng ưởi ý ải pi pa me ơi. Thì là rất là chăn sửa lò, ní đủ size đủ số. Sửa chắc má mày, phưng tay. Ải pi, phưng pa me, phưng êm, mương thành. Rồi chảo mưa hở phưng ải, vai phong thảo phưng ké. Đều con ké hịt phải tay hâu. Ní ải êm nó là lặt chảo mưa vai hở đu khơi, thì khơi cốc. Xin tô màn phép pa me hở lặt. Nó là phưng êm là lặt, nó là phưng sửa. Thì sửa là kiểu có số có tung thì là ải êm ơi chăn mết cớ. Thì là sửa tay. Chứ là măn hót ải hót êm măn. Phưng êm chắc coi ảo ma lốm sa lăng néo lu dê đi xị. Ải hòm nín hình nè ải êm nè. Ăn êm bơ chư sửa phải nhom già cơ đau. Thì là căn nín đeo. Xin đó là trắng ma tổng già muông. Thì là măn ó sánh pít. Thì măn là chăn.ถ้ามา phưng ải êm đâu. Đu sắng ải êm, ba đu phá phần sưởi hót ải êm. Nó là phưng ải pi, phưng ải chi nông nó ải. Khơi là dản măn cái, ăn là già, ăn hơi muông, ăn già sánh hùa pít đi, nó là dản tốc sơ sửa, nó là sắc sơ tưa nưng. Măn tốc già xìa, khăm mà măn mướn chăn nó. Bởi vì đó là măn tổng già đó măn mướn mi cái lành ó. Còn là căn nín đeo, là ký tắt sửa là lại phải tổng già đấy, phưng ải phưng êm đấy. Khăm mà sửa tê ba phải hót phưng ải êm đấy. Ải sắng đuôi hả, ải hòm nín hình đó, phưng ải êm đấy. Hay là đủ size đủ số, ba ải êm đâu, ải pi đâu. Hên thằng video nong chí chia sẻ khẩn mơ pu. Ba ải pi, ải êm đâu chí ảo vai phong thảo phong ké. Các bà vai ỉn khắp ỉn xe, thì nó là trắng coi khé hở lu, lu trắng chí phá hở. Ba ải pi đâu, ảo phần sửa tay đi. Thì nó là nong chí tặng khẳng mù làng tứ đi nè, loại sau khé quan tay hâu lò. Khé mù khỉ quái sinh qua nọ. Là mi thùng khuแล้วก็khé mù tóm. Xin ải êm ải pi ơi, khé ma ưởi ý pa me nọ. Phưng ý đây é hở phua chăn, tranh thủ sư sửa tay mơ hở phua dòng. Phưng ai đây é phải ỉn khắp xe, tranh thủ sửa tay ni nẳng nong nơ, hay đầu, lúc đầu nong có chí chia sẻ khẩn hay hang cỡ hính hót mư tị, mư 20 căm. Thì là ca mư pu 21, 22, nong bắt đầu chí phá hở khách. Bản lắc mướng cày, là trắng coi ảo căn tỏn ảo tỏn đe. Hở nong, nong đảy dọn pa me tính lại ải êm lại bản lại phường. Hay lức lướn đâu lục ở sò cháo pa me. Ải êm là pa căn hảo căn khăn mi đó nong pi ưởi ý pa me nơ, cháo pa me lại côn nơ. Khỏi sò cháo pa me lại côn ải êmเลยnơ. Ưởi ý pa me ải êm ơi, mơ ni lo. Có lại ải lại êm lo là con sửa tay nọ. Xin nô cờ hở phưng ý cơ lại chầu tắt hở. Để sửa má nó ải êm ơi, khay là lô chí bóc như thế. Ni là mi sửa tay lầm hâu. Pa me pi nong ơi. Xin nó là một ý cơ lại chầu mưa tắt hở, hay là phá lông má hở mơ ni. Nó là mưa 20 căm bươn 6. Ba ưởi ý pa me ải là êm là khé hở làn hay để sửa tay lầm mơ ni. Hay là mơ pu đó là làn chí mi hang phá hở. Mốt ải mốt êm, lại bản lại phường đâu lo ải êm ơi, coi ảo căn đe. Hở lu đây nơ, sửa chăn hình ải êm ơi. Chăn tệ, ý nà. Thì là luông đi, luông pỉn, luông đi, nông bưng thử còn ní nọ, ải êm nọ. Chí chọp ba chọp đi. Hay chậu ý po nhớ po đuông chứ po chọp là quá. Phải cốn 8 yên 9 yên ní nà. Ý đờ sửa chọp pưng ải lung 6 yên. ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ອ້າຍເອມເອີຍ ມາຫໍ່ຖີເດີຈັນເດີ ອ້າຍເອມເດີ ເສື້ອລຸ້ນນະ ນີ້ ເສື້ອໄຕ້ມາໃໝ່ ໃຫ້ໂຈມໜຶ່ງດູ ຈັ່ງທີ່ສາວຝືນໜຶ່ງຈອບນຸ່ງຂຶ້ນໃຫ້ອ້າຍເອມເດ້. ອີລະເຕ ສ່ວນເລື່ອງມັນເຕຫາອຽນຂຶ້ນນະອ້າຍເອມເດີ. ອີລະຝ້າຍເດີຈັນນີ້ອ້າຍເອມເອີຍ ໄວ້ສະຝ້າຍໃຈນີ້ ຝ້າຍຈັນ ອີລະຝ້າຍໄຕ້ຈັນໄຕ້ດີດີຈັນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນະເນີ ຝືນໜຶ່ງ ສອງຝືນ ສາມຝືນ ສີ່ຝືນ ຫ້າຝືນ ຫົກຝືນ ເຈັດຝືນ ແປດຝືນ ເກົ້າຝືນ 10 ຝືນ 11 12 13 14 15 16 17 17 ຝືນ 16 ຝືນເສື້ອໂທຍນີ້ນະ. ຖ້າມາລະມີຝືນສິ້ນໜຶ່ງ ໂຈມຍັງຈະສາວ ນີ້ລະກວ່າເນື້ອຝືນທີ່ຊອບເຈົ້ານະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ອ້າຍຫອມນີ້ໜຶ່ງເສື້ອ. ຈອບນີ້ນະ ເດ້ອ້າຍເອມເອີຍ ເບິ່ງອ້າຍລະທີ່ນຸ່ງນະ ອີເດີເສື້ອ ຫຼານນະເພິ່ນນະ ເກົ້າອຽນຍັງຈອບໄຫຼນະອ້າຍເອມເດີ. ອີເດີຜິງຝືນຈອບຝາແປດອຽນເດີ ຍັງເຮັດຈອບຝາເກົ້າອຽນ ຍັງມີຝືນເກົ້າອຽນຢູ່ໃຕ້ອັນໃໝ່. ບ່າຍເອມໄດ້ຊິເອົາເສື້ອຫຼໍ ນັດລູກອັນເນາະ ໄດ້ເສື້ອມື້ນີ້ມາປູດູທີ່ຝາໃຫ້ອ້າຍເອມນອນເນາະ ອ້າຍເອມເດີ. ເກີນຝືນສີນນັ້ນດູກໍໄດ້ດີເນາະ. ມີຝືນສີນໜຶ່ງແນງວະ ມີອ້າຍເອມປ້າ ອ້າຍລຸງໜຶ່ງ ບໍ່ຟ້າຝືນສີນໜຶ່ງແນງ. ມຶງມາເອົາອັນ ໂອ້ ອີເນ່ ອີເນ່ ອ້າຍເອມເດີ ເບິ່ງເອມເດີ ເບິ່ງເອມລະ ໄອ້ເດ້ ສິ້ນໄຕຫັ້ນນະ ລູກໃໝ່ມາໃຫ້ເດີຈັນ ໄອ້ເດ້ ໝົດເອມສິ້ນໄຕ ລະໄລ່ແລ້ວ ຕາເຈັບຈອມກູນີ້ ຍັງມານຸ່ງສີນີ້ກໍ ມຶງນຸ່ງມຶງກໍ ເຮີ້ຍ ມານຸ່ງຝືນສິ້ນໄຕ ເຮີ້ຍ ເບິ່ງອ້າຍເບິ່ງເອມແລມັນກໍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ມານີ້ ເອມ ເອມ ມຶງສອດສາຖື ສອດສິ້ນຫ້າງເດ້ ນ້ອງ ນ້ອງສອດເບິ່ງສິ້ນໄຕເດ້ ມີປຶງ ມີເອມໜຶ່ງລັດເລີຍ. ໂອ້ຍ ຈັນເດ້ ຢ່າຕາຍເດ້ເນີ. ອີເອົາຫົວມ່ວງເນາະ. ເອີ ບໍ່ມີເສື້ອກອມອະ? ເສື້ອກອມບໍ່ເລີບຕັດ ຕັດສິ້ນມາກ່ອນເຖີຍ. ເອມເຖົ້າເອົາ ອັນເອມນາກໍບັນພານຸ່ງຈັນເດີ. ໃຄເດີ ມຶງກະດຽວໂບໜຶ່ງນີ້ນະ ເອົາຝືນໄໝ ເອົາຝືນເສື້ອໜຶ່ງ. ອັນນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍເອມເອີຍ ໃຄລະເບິ່ງເອມໂກນແກ່ ບັດທີ່ນຸ່ງສິ້ນໄຕ ອີຫຼໍ ມີ ໃຄອັນນີ້ກໍຫາມີເອມໜຶ່ງຕັ້ງຫຼາຍເຈົ້າລັດມາເດີເດ້. ຄຳວ່າເສື້ອຫຼໍ ກໍມັນລະວາຍໄປວາຍມາ ເອມເອີຍ. ຄຳວ່າສີເສື້ອລະ ລະດູລະເວີນຟ້າຝາຍເມືອຕັດກໍຫຼາຍເຈົ້າ ກໍຖານອວຽນ ຄຳວ່າຫຼໍ ເວີນຕັດລະເວີນທີ່ຟ້າເມືອເຫີ ຕັດດຽວລະທີ່ຟ້າເມືອເຫີເອມໜຶ່ງ ກໍຕັ້ງຫຼາຍເຈົ້າມາອີກນະ. ອັນນີ້ລະພີ່ນ້ອງລັດກໍ ພີ່ນ້ອງລັດ ບັດເນາະ ເຮົານອນໃຊ່ເນາະ ເສື້ອ ເຮັດໃຫ້ເສື້ອໄຕຈັນຈັນລະ. ໃຄມຶງເມືອ ນອນຫຼັບຊະເດີ. ໃຄມຶງອັນເກາະ ໃຄທີ່ສາວດຽວໝົດໄຕໜຶ່ງເກາະເນາະ. ນ້ອງກະຈັນບ່າວຫົວມ່ວງໃສ່ເດີຈັນ. ດຽວຫົວມ່ວງໃສ່ເດີຈັນ. ເຮັດເສື້ອກອມໃສ່ ມາແປງເງິນຕະວັນຈັນໜຶ່ງກວ່າ. ຈັນໄປ ມຶງເມືອອັນເກາະ ເມືອເອົາວ່າ ອ້າຍເອມເອີຍ ໃຄລະອ້າຍປີ ພໍ່ແມ່ເອີຍ ບ່າອ້າຍເອມເດີ ແຂເຫີດູ ເບິ່ງອ້າຍເດີ ຈະເອົາເສື້ອໄຕລຳອັນນີ້ Ih lả đu lả ꞌchí ꞌmí phá hảư điêu, điêu ải ím đaư, ꞌpứng ải đaư é lai ăn máư, ꞌló lả ꞌlé hảư đu ꞌnớ. Sửa tay ih khay ih ꞌnị. Ải ím ơi, ꞌmá mảy rất là chăn. Ih ꞌnớ ải ím ꞌnớ, ꞌmá mảy rất là thú, rất là thí, hét thú ꞌnớ. Nưng, nưng, song, sam, sí, hả, hốc, chết. Phưn sửa ꞌnớ ꞌmí chết lối ꞌmá mảy ải, ꞌpứng ải ơi. Ih lả sửa, ih lả sửa. Căn ꞌnín ải hỏm ꞌnín đi chăn ꞌnớ ꞌpứng ải ꞌnớ. ꞌLụk có thể pay ꞌhọt ꞌpứng ải, ꞌpứng ím ꞌcọ ải bớng. Lỏ ꞌmắn hả khẩu vị ꞌmắn đuôn ải ím ơi. Khay ꞌlụk ꞌcọ ꞌtố tứm pay cỏn sửa tay, kéng bặp mủ. Tay ꞌnị ꞌva ải ím đaư đé hên khẳng video ꞌnị ải ím đaư ꞌchí é đảy sửa ꞌló lỏ. Au căn ꞌnạ khé hảư ꞌlụk. Khay sửa tay ꞌlụk ꞌmá ꞌhọt ꞌlẹo. Rất là ꞌpứng ải ꞌtáng ꞌmướng Thái, cắp ꞌva ꞌcọ ꞌmí lai ꞌpi lai ꞌnọng, ꞌháu rất là ế ꞌcốn, ꞌchí au sửa tay ꞌnạ. ꞌNhá ꞌnớ, ꞌtứ té ꞌmụ. Khay ꞌlụk ꞌva ꞌnớ ải ím ꞌnớ, ꞌva ải đaư au phưn sửa tay ꞌnưng ꞌló lỏ ꞌlụk ꞌchí tặng hảư ꞌpứng ải đa khẳng ꞌmụ ꞌnị ꞌnớ ải ꞌnớ. Lả ải ꞌpi đaư au phưn sửa tay ꞌnưng, lả ꞌmắn ꞌcọ hít khong tay lăm ꞌháu. ꞌLụk lả ꞌchí tặng hảư khẳng ꞌmụ ꞌnưng, ꞌva ải ím. ꞌNọng ꞌpi ꞌpứng ải ꞌló cố gắng chú ý video khong ꞌnọng khong lan. Khay lả sửa ꞌló ꞌmí chóp té phả hả yển khửn ꞌhọt phả pét yển hả. ꞌPứng ải ím ơi. ꞌCọ thoải mái thôi sửa ꞌnạ, ih lỏ uy tín, ꞌva phưn sửa ꞌnị phá pay ꞌhọt ải ꞌhọt ím. ꞌPứng ải ím kiểm tra ꞌva báu ꞌchư phải tay, ꞌsịn ꞌló lỏ. ꞌLụk lả chấp nhận, phá khửn ꞌmá hảư ꞌlụk, ꞌlụk báu ꞌquám săng ꞌnớ ải ím ꞌnớ. Háng ăn đaư ó ăn ꞌnặn ꞌnớ, ꞌlụk ꞌtố ꞌnạ. Khắm ꞌmá song ꞌmá máư, ꞌnhó ải ím. ꞌLó, ꞌmắn lả pên ꞌsị ải ím ơi. Khay ꞌmí lai ải lai ím ꞌchớ ꞌtọ ꞌmặc sửa ih. Khay sửa ih lỏ ꞌmắn lỏ ꞌva ꞌlụk phá hảư ải hảư ím ꞌmắn. ꞌPứng ải ꞌló lả lai ꞌpo lai ꞌme ꞌcọ rất là é lai. Khắm ꞌmá sửa ih lỏ ꞌlụk ꞌcọ ꞌtố sư sắp ꞌpứng ải ꞌpứng ím ꞌcọ thông cảm. Sửa ih ꞌló ꞌmắn phải tay ꞌló ꞌmắn báu ꞌpéng. Khay ꞌlụk ꞌcọ ꞌvạu giá hảư ải hảư ím ꞌnuôn ꞌpứng ải ꞌnớ, phưn sửa tay ꞌnạ. ꞌTứ ꞌva lỏ ꞌlụk ꞌchí phá pay hảư ꞌpứng ải ím ꞌnặn. Khay ꞌva ải đaư, ải ím đaư, ải đaư au phưn sửa, kéng ꞌva ꞌpứng ải đaư au phưn sửa, ꞌlụk ꞌchí phá tặng khẳng ꞌmụ ꞌnị pay kèm hảư. Khắm ꞌmá ꞌva ải đaư, ím đaư au khẳng ꞌmụ ꞌló lỏ ải ím ꞌchí đảy trả ꞌngớn síp hảư ꞌlụk. ꞌVa báu au khẳng ꞌmụ ꞌló lỏ pên ꞌpứng ꞌlụk ꞌchí bao síp hảư. ꞌSịn ải ím ơi. ꞌSịn ꞌló lỏ khẳng ꞌmụ ꞌló giá trị ꞌló ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ 100.000 ꞌnưng. Khắm ꞌmá phưn sửa ꞌló ꞌlụk khai 400 hảư ꞌpứng ải. ꞌSịn lỏ ꞌmắn lỏ pên 500 ó. Khắm ꞌmá ꞌlụk lỏ ꞌchí tính ăn 400 nẳng ải nẳng ím thôi. ꞌSịn lỏ ꞌngớn síp ꞌmắn ꞌló pay chăm ꞌló ꞌcọ ꞌchí mết 10.000. Pay lắc ꞌcọ ꞌchí mết 20.000 ꞌsịn ꞌnớ ải ím ơi. ꞌCọ báu láng kể săng. ꞌLẹo song ꞌmá khay lỏ ꞌtố ꞌtáng sửa. ꞌLẹo phải ꞌnhắng ꞌmí phải ꞌchạu lăm máư. Phải ꞌchạu lăm ꞌló ꞌlụk ꞌló ꞌcọ au ꞌmứa căn ế căn lai. Khắm ꞌmá lỏ ꞌhế lớp điêu. Khay lỏ ải ím lỏ ꞌchí au sửa ꞌló ꞌlụk ꞌchí phá sửa hảư. Kéng ꞌva ꞌtố ꞌmá ꞌtáng tặng hảư ꞌpứng ải ꞌpứng ím. Ăn ꞌnạ khong tặng ꞌnị ải ím ꞌnị. Khay ꞌva ải đaư au phưn sửa ꞌlụk tặng khẳng ꞌmụ. ꞌLẹo lỏ ꞌva ím đaư, kéng ꞌva ꞌí đaư au khót cảu. ꞌLó lỏ ăn ꞌí ꞌló lỏ ꞌlụk ꞌchí ảng ꞌpứng ưởi ꞌí đê ꞌnớ, ꞌlé đêm khăn ꞌnị. Nẳng ꞌlụk, nẳng ꞌnọng. ꞌVa ưởi ꞌí đaư au khót cảu. ꞌLó lỏ ꞌnọng lỏ ꞌchí tặng hảư đêm khăn ꞌnị pay phú cảu máư, ꞌpứng ưởi ꞌí ꞌnớ. ꞌÍ lỏ khăn phú khót cảu. Khay lỏ au ăn ꞌnặn lỏ ꞌmí tặng ăn ꞌnặn. ꞌLẹo au ꞌpứng đô chương ứn, lỏ ꞌlụk ꞌmí pắc có, ꞌlụk ꞌmí pắc khen, ꞌsịn lỏ ꞌlụk tặng pắc khen, ꞌnọng tặng pắc khen hảư. ꞌÍ lỏ pắc khen tóng. ꞌÍ đé ꞌpứng ưởi ꞌí ꞌpo ꞌme ơi, lai ải lai ím tham hảư pắc khen tóng. ꞌVa pắc khen tóng, ꞌva ꞌpứng ím ꞌchí ꞌsứ nẳng ꞌlụk. ꞌSịn ꞌló lỏ pắc khen chăn ꞌnị. ꞌVa ꞌpứng ím đaư ꞌsứ, ưởi ꞌí đaư ꞌsứ chương, ꞌcọ ꞌlụk ꞌcọ ꞌmớn tặng đêm pắc khen ꞌnưng. Ví dụ ꞌsứ phưn sửa ꞌnưng, ꞌsứ bá piêu ꞌnưng. ꞌSịn ꞌnị ꞌpo ꞌme ꞌnị. Ví dụ ꞌsứ bá piêu ꞌnưng. ꞌSịn ꞌló lỏ ꞌlụk ꞌcọ ꞌmớn ꞌnạ tặng hảư ꞌpứng ải ím. ꞌLó lỏ phưn đêm pắc khen ꞌnưng. ꞌÍ lỏ bá piêu, ꞌí lỏ ꞌpứng ꞌí, ꞌpứng ím. ꞌTáng ꞌmướng ẳng ꞌmướng ꞌquái, piêu ꞌnặn ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌpứng ím ꞌtáng ꞌmướng Thái lỏ piêu ꞌnị. Nói chung lỏ piêu lỏ đủ size đủ số. ꞌLẹo ꞌmướng ꞌmá ꞌsứn lỏ ꞌmí ꞌpứng ꞌí ꞌtáng ꞌmướng ꞌLo. ꞌLó lỏ khe hả pắc có, ꞌí lỏ pắc có ꞌnọng. phá pay hảư ꞌpo hảư ꞌme hảư ơi hảư ꞌí. Bá bung ꞌlạ dùng bác có ꞌnị, đa ꞌchí dùng đó là khé hảư ꞌnọng, ꞌnọng phá hảư khắp nơi, ꞌpứng ơi ꞌí ꞌnớ. Lỏ ꞌí lỏ, đeo ăn ꞌí lỏ, ꞌmạy khắt cảu, khắt cảu ꞌnọng ꞌcọ ꞌí rất là ꞌí loại, ꞌpứng ꞌí ꞌnớ, ꞌpứng ꞌí ꞌpứng ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌcọ êm ꞌcốn thảu ꞌcốn ké ꞌva báu ꞌmặc sỏi ꞌhí, phải là ꞌmặc sỏi ꞌhí ꞌlẹo ꞌmí ꞌhí, phải là ꞌmặc sỏi tỉn, ꞌmắn lỏ ꞌmí sỏi tỉn, ꞌmí ꞌtứ té sam dây, ꞌtứ té báu ꞌmí dây ꞌnị. ꞌÍ lỏ báu ꞌmí dây ꞌnớ ꞌpứng êm ꞌnớ. ꞌLẹo ăn ꞌí ꞌlẹo lỏ hả dây. Ăn đảy, ba bộ điểm sam dây ꞌcọ ꞌmí, điểm hả dây, điểm chết dây. ꞌPứng ơi ꞌí ꞌlẹo báu ꞌmặc ꞌlẹo khót cảu ꞌmá ꞌpứng ơi ơi. Cảu tắm, cảu sung, cảu tắm, cảu sung, cảu lăm, cảu lanh, ꞌmí mết ꞌpứng ơi ꞌí ơi. ꞌLẹo ꞌí lỏ ꞌmí lai ꞌpứng êm lỏ rất lai êm. Khé tham hả sỏi, ꞌí lỏ sỏi tong. ꞌPứng êm ơi. ꞌÍ lỏ sỏi tong ꞌlụk rất là ꞌí, ꞌva ải êm đaư. ꞌPứng êm đaư é sủ, ꞌcọ ꞌva ꞌpứng ꞌí ꞌpứng ꞌnọng ꞌnung đaư é sủ lỏ khé hảư ꞌnọng. ꞌÍ lỏ loại điểm ham điểm mà ô sỏi tong, ơi ꞌí ꞌpo ꞌme ơi. Ăn ꞌí lỏ sỏi tong loại điểm ꞌnọi, ꞌpứng sáo ham, ꞌcọ ꞌva ꞌme ꞌpá trẻ. ꞌVa ꞌchí dùng ꞌlẹo lỏ sỏi ꞌí, lỏ khé hảư ꞌnọng. ꞌLẹo ꞌva phải là ꞌsự sỏi. ꞌVa ơi ꞌí ꞌlẹo ꞌsự sỏi. ꞌVa ơi ꞌí ꞌlẹo ꞌsự sỏi ꞌnớ. ꞌVa ꞌsự điểm pá khen tong ꞌí. Lỏ giá trị ꞌmắn ꞌlẹo lỏ 10000 ꞌhọt 120. ꞌVa giá ơi ꞌí ꞌlẹo ꞌsự sỏi tong ꞌnị, ꞌsịn ꞌnọng lỏ ꞌmí khuyến mại tặng pay hảư ꞌcốn kính bèn ꞌmứ tong ꞌí ꞌmá ꞌpứng ơi ꞌí ꞌnớ, ꞌí lỏ tong ꞌtẹ tong đi lỏ. ꞌÍ lỏ ꞌva ꞌsự sỏi tong lỏ ꞌmí bèn ꞌmứ tong tặng hảư ꞌpứng ơi ꞌí ꞌnọng ꞌpi, kể cả thảu nóm. Ăn ꞌí ꞌlẹo lỏ tong hù, ꞌnọng ꞌtố ꞌlẹo ꞌnọng ꞌtố mết. Hảư ꞌpứng ꞌpo ꞌme ơi ꞌí ꞌháu ꞌphắng nẳng ꞌnọng ꞌnớ. Khay lai ꞌpo lai ꞌme, ꞌlẹo lỏ é đảy ꞌchương dỏng ꞌnị. Ăn ꞌnị ꞌlẹo lỏ tong hù, ꞌí lỏ ơi ꞌí ơi. Ăn ꞌnị lỏ tong hù đuổi đồi chỉ. Đồi chỉ giá trị ꞌmắn lỏ ꞌva ꞌpứng ơi ꞌí ꞌlẹo ꞌchí au. ꞌSịn ꞌnọng ꞌkhắm ꞌmá ꞌlố ꞌháng ꞌnị ꞌlẹo lỏ ꞌnọng ꞌchí báu ꞌvạu giá. Lỏ ꞌva ꞌchí au ꞌlẹo lỏ số điện thoại ꞌnọng báu ꞌcọ ꞌtếng hua. ꞌVa ải êm ơi ꞌí ꞌlẹo báu ꞌhụ bớm lỏ bók ꞌlụk bók lan bớm hảư khé ꞌmá hảư khỏi. Bởi vì ꞌvạu giá au ꞌlẹo lai ꞌcốn khai ꞌháng ꞌkhắm đảy cạnh tranh căn, khỏi báo giá ꞌlẹo ꞌmắn ꞌdị da hảư ꞌpứng phả khai lẻ lom ꞌchư lom lát. Ơi ꞌí ơi, pên sự thông cảm hảư ꞌnọng. ꞌMí lỏ, ăn ꞌhế tong hù ꞌmắn ꞌmí đồi chỉ ꞌnưng ꞌhọt sam chỉ. Khay ăn ꞌí lỏ đồi ꞌnưng chỉ ꞌnưng, loại chỉ, ꞌpứng ơi ꞌí ꞌnớ. Ăn ꞌnị lỏ loại song chỉ. ꞌNị ꞌnớ ơi ꞌí ơi. Ăn ꞌnị lỏ tong đi chăn đó, ꞌpứng ꞌí ơi, tong hù tong đi chăn. ꞌLẹo ꞌnhắng ꞌmí loại ꞌí ꞌmá. Loại sam chỉ. ꞌNị ꞌnớ ơi ꞌí ꞌnớ, loại sam chỉ. ꞌNị lỏ loại sam chỉ. Nói chung ꞌpứng ơi ꞌí ꞌlẹo ꞌsự. Ăn ꞌnị lỏ tong hù. Loại tong ꞌpứng ꞌí ꞌtáng ꞌmướng Thành, ꞌmướng Quái, ꞌtáng Nam Ma. Còn ꞌnị lỏ chảu hù tong, loại chảu hù ꞌpứng êm ꞌcốn ké. ꞌPứng êm ꞌcốn ké ơi, ꞌnị lỏ chảu hù tong. Ăn ꞌnị lỏ chảu hù pay khong ꞌhướn ꞌngớn ꞌhướn cắm ꞌdệt, ꞌnị lỏ loại can ổ. Tức là ꞌnhắng ꞌmí ăn ꞌnị lỏ tong đi đi chăn. ꞌLẹo ăn ꞌnị lỏ loại can ꞌnọi bản, ăn ꞌnị lỏ titan loại đi, ꞌpứng ơi ꞌí ꞌnớ. ꞌNị lỏ tong ꞌtẹ, ꞌnị lỏ titan. ꞌKhắm ꞌmá titan ꞌnị ꞌcọ đảy đi ꞌcọ sủ đảy hơng bươn. ꞌKhắm ꞌmá ꞌva ꞌchí au trọn đời ꞌlẹo lỏ pên tong ꞌnị. ꞌKhắm ꞌmá giá cả ꞌlẹo lỏ khé trao đổi tó ꞌnọng. ꞌNọng ꞌchí ꞌvạu giá khửn ꞌtếng kêng ꞌnị ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ lai ꞌpi lai ꞌnọng sau khai ꞌháng nẳng ꞌchư nẳng lát. Dản tô ꞌnọng ꞌpi ꞌlẹo ꞌquám báu ꞌmuôn sắc căn khỏi ꞌlẹo. Hák báu é phít pả phaư, báu é phít ải phít êm. Báu hảư ꞌnọng ꞌpi ꞌchí. ꞌLẹo ꞌmá ꞌtáng phải khít ꞌmá. ꞌNị lỏ ơi ꞌí ꞌnọng ꞌpi ꞌnớ. Khít lỏ rất lai ꞌcốn au. ꞌNị ꞌlụk lỏ phá, kể cả ải êm dú ꞌcọ Nam Ma pha té. Dú ꞌcọ lắc ꞌcọ đaư, ꞌlụk ꞌcọ ship hảư. Tất cả ꞌlố ꞌháng ꞌnị ship ꞌlẹo lỏ khỏi miến ship hảư ꞌpứng ơi ꞌpứng ꞌí. Khít ꞌlẹo ꞌmí lai loại. Loại tỉn, loại ꞌhí, loại đi, loại chăn. ꞌNị lỏ loại tỉn. ꞌNị ꞌnớ ꞌpứng ơi ꞌí ꞌnớ. ꞌNị lỏ loại khít tỉn, giá ꞌmắn ꞌcọ tỉn. ꞌPi ꞌnọng ơi. ꞌNị lỏ loại khít ꞌhí, giá ꞌmắn ꞌcọ ꞌhí. ꞌLé hảư ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpứng ꞌpo ꞌme ꞌnớ. ꞌNị ꞌnớ, ꞌmắn tỉn, ꞌmắn ꞌcọ giá tỉn, ꞌmắn cai thôi. ꞌNị lỏ ăn ꞌhí, ꞌmắn ꞌcọ giá ꞌhí, ꞌpứng ơi ꞌí ơi. ꞌLẹo ꞌnhắng ꞌmí phải lón ꞌmá. Phải lón, phải cón. ꞌNị ꞌnớ ơi ꞌí ꞌnớ. ꞌNọng ꞌchí ꞌtố ꞌhọt ꞌpé sai cón. ꞌNị lỏ ꞌpé ꞌLao, ꞌpé ꞌLao loại kép, ꞌpứng ơi ꞌpứng ꞌí ơi. Lỏ chỉ mắn có rẻ thôi pé nả. Ý là pé lao lai quảng. Ba ải ím é đảy pay vay phóng thảu phóng ké hảư đu nhính pay hươn đu hươn phua, ý là pé sảy iêu. Ý là hí, bưng ải ím nơ. Pé sảy iêu rất là hí. Ý kể cả bưng ải ím báu chứ he chí thả lu pay hót hươn. Chắng chí au lai háng cá đaư. Chớ lu pay. Khá nảy ải ím chảu ăn đaư, ải ím khé hảư lu. Lu dú nẳng hươn lu há. Phá pay hảư, ải ím tăn ti tăn món, phá shipper hảư. Ý là phải lón. Phải lón ý là loại tịn, bưng ải ý nơ. Ăn ý đó là loại hí. Nong chí au hảư bưng pi nong lé lai, lai bưng ải bưng ím. Phải lón ý là bưng ím cốn ké rất là cân. Ý nơ, bưng ím nơ, phải tịn phải hí xị. Bởi vì lu khai, lu mưa, ca linh cân lăng, mưa mưng thành mưng quái, lo lùa loại hí ni mưa. Loại tịn nơ báu mưa, khá mà mí lai pi lai nong. Tham he au phải tịn má ím é, phải giá chóp. Ý là, pên ba lo lo. Giá cả mắn có chênh lệch căn có báu pánh kỉ lai cá đaư ải ím ơi. Ví dụ ăn ý là, mắn ăn ý chỉ pánh sứa, ăn ý là 50 păn hí nọ. Ăn ý thu sứa 50 păn. Giá cả mắn là bưng ải bưng ý nơ. Nơ nhăng bưng ím máư. Ý nè, bưng ím cốn ké. É đảy phá. Ý nè, bưng ím nơ. Bưng ím é đảy phá lai. Phá khít phá lai. Lu so phép phắng điện thoại cón nè nơ. Alo. Phá đê. Ồ, dú cá mưng Đuôn. Dú mưng Đuôn, khé dam nong la lá qua. Đuôn, dú bản Pá Páo. Khé dam nong la lá qua. Ăn au số điện nẳng đàn pơ. Au giá mắn kin ăn đê, khay, ải lung khay đảy song điêu khay nả. Ăn nả, có vì mì su au nẳng nong phá mướn qua. Khá nảy đảy kin ăn có kết quả láng đi, ải lung. Đê, sau lán pơ có bai báu lá mò xin nả, pum có au hẻng lung xin nả. Xin nả báu lá mò pum có hẻng lung qua. Khay nong, khay su chê đảy nẳng nong qua. É đảy nẳng nong đó, nong bai, nong lăng dệt video đó, chôm nẳng nong chắng khé. Nong chắng au địa chỉ đe nơ ải nơ đó, nong có nhăng noi nưng có nhăng mí kỉ yển đó. Chôm có khé mà nơ. Chôm nong chắng khé nơ, nong lăng quay video ải nơ. Đê, pi nong ơi. Ăn nảy rất là kết quả khẳng giá ải nê. Khỏi má sủ thôi bưng ải, bưng ím đó khé. Păn pay pi pay nong cứ khé dú khá nảy nả. Xin đó, ý là phá lai khong cốn thảu hâu. Bai hôm bai non. Cân nả nó ải ím nơ. Bai ím cốn ké chảu bai sủ. Phá khít lo là lu lo au má mơ ni là. Kẻ hính dợp điêu dệt kỉ. Hả hốc phưn nó là bưng ím cốn ké má au xe mết khéng ba đảy phá pay hảư pi nong. Tư té phưn phá ni, gảy ý pô me nơ. Dú lắc dú cay nong có phá hảư mết lo. Phá khít phá lai nả. Điêu, háng ím tăng mưng quái nhăng lặt. Lở bó dệt biển làm mi hảư. Nó là lu lăng máy nơ ím nơ. Pô hư lu có, ăn nả, ím có chí mí háng nó. Ím thoải mái thôi. Nơ là tô tăng piêu, gảy ý pô me nơ. Piêu lo là khá nảy là. Bưng ải ím, gảy ý nong pi. Rất là ế cốn. É phá phải lung má hảư dệt, khay nong có dệt. Lô piêu chí au má mơ pu ý đó. Lô té lô phải tay, khỏi máy au nẳng, khép au nẳng hươn, chú hỉ. Còn lô piêu tăng bưng gảy ý tăng mưng thành mưng quái. Năn đó là lu máy là rất ế. Khay mơ pu chí páo má 200 ba nong hên chảu khửn video piêu gảy ý tăng nơ tăng nơ nả nơ. Lu so phép phắng máy cón máy. Alo. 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 Ím đaư ải đaư đê, gảy ý đaư đê. Ý dú cá mưng é. Dú mưng é, khé dam nong la quái ý ơ. Dú cá mưng é là sau he đảy. Có máy nẳng ăn noi, có giá nẳng noi nưng xin. Ý é đảy, ý é đảy có giá qua. Bó ý khé tham hảư, é đảy noi chứ, au má tăng mưng é, au má. Au mưa tăng là nong có mưa đó, nong gửi shipper khá mà nong lăng dệt video chôm nưng nong chắng khé hảư nơ ý nơ. Chôm nong khé luôn đó, nong dệt video điêu cón nơ. Lai pi lai nong có pên xin năn pính, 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 pính dú thôi, bưng ải bưng ím ơi. Ăn nả, khay đa piêu lo là mơ pu, đa bưng ý tăng mưng quái mưng thành. Nó là nong lăng dệt, ăn phả lặt, bưng ý lặt ăn có chí điêu pu. Nơ là piêu chí mưa xe, mưa khá lu khá tảu ăn nó. Nong đa sớt đa dệt ế mà pù lo là chi ao ó lo đa 200 ba. Ơi ý pò mẹ pi nong nơ. Leo còn ơi ý là he khé chi phá phải mà hở nong ăn. Từ té mà pù pay là nong chi đảy dù hươn tỏ nó hở lo mà hóa xưn nó nong bơ nhẳn. Mà sủ chi phá lông nong. Cái gà pưng ý tăng năm sỏ tăng lai chào. Cả lai pi lai nong tăng lai chào than uyên. Nó là chi phá phải lông hở, xéo hở. Ăn ca mà pù pay ba hên video nong thông báo nó là khé hở nong chi phá nả các ba pưng ý tăng mương thành. Mi ý dù xuân che, kéng ba mương thành che chi dệt kỷ 10 ba. Chi phá phải lông ma, ăn ca mà pù pay nong chi tỏn nó ý ai nơ, ba hên video nong chia sẻ khửn chi phá phải hở nong nó cheng chủ phá, mư nong dù hươn nị. Còn ca mà pù hứ pay mà ơ lò. Cuối vườn nị nó nong cỡ chi khẩu pay ỉn tăng lao, chi pay dàm pưng ải pưng êm tăng lao. Leo ải êm cỡ lao ơi, khay sủ hên video đu, các bạn nong. Đu cỡ chi phá quam hở pưng ải pưng êm tăng đin lao. Hay là ó vườn, hay cỡ cuối vườn nó có thể chi bơ lơ pay vườn hốc ê, ó vườn chết. Nị lo đu chắng chi pay dàm pưng ải pưng êm tăng lao. Ba hên đu quay khửn tăng đồ. Pưng phải, pưng pháy, pưng phải lăm, phải ló nị. Nị là phải, nị đế phải lăm nả. Pưng êm tăng lao nó khé mà hở đu nó là rớt là tham hà phải lăm nị. Ý là khé phải lăm, phải tàu. Sắc năm ta cỡ bơ tốc bơ ó, pưng êm tăng lao ơi. Mà chớ là lù pay lù cỡ chi táng pay phải nị nó là phải tàu. Xin bơ chư hay phải chư, nẳng chư cỡ lơ. Ta he sắc năm, sa phong cỡ bơ tốc bơ cai săng nơ, pưng êm nơ. Lù pay nó lù chi táng phải lăm, phải lón, phải pe nị. Kéng ba piêu, pay dàm ải dàm êm, tăng đin lao. Hả mà vườn nị nó lù bơ lơ pay đâu, mết vườn hốc khẩu vườn chết đu chắng chi pay dàm ải dàm êm tăng đin lao nị nơ, khá nây cỏ. Đu cỡ tô tóm gọn, au video ngắn gọn. Nị lò cỏ đứk đứn đeo, đu chi hà lóng hang hở pưng ải pưng êm, mà lai pò lai mẹ cỡ lăng khé. Hay ải êm thông cảm hở đu, đu chi chia sẻ khửn ải êm đã hên cơn tô săng. Chắng coi tiếp tục khé hở đu, khé hở nong, khé hở ai. Pò mẹ pi nong lai khun nị nơ, khay cỡ chúc hở ải hở êm. Đứk đứn đeo, phải cỡ nón lắp lùa đi, pá căn hảo căn khăn mẹ nơ ải êm nơ, chào pò mẹ nơ.